ក្នុងផ្ទះនេះគឺមានស្ត្រីម្នាក់កំពុងតែពោពោះហើយស្ត្រីម្នាក់នេះមានឈ្មោះថាខេម៉ាចំណែកឪប្តីរបស់គាត់តាំងតែទៅកាប់អុសនៅក្នុងព្រៃជានិច្ចមានថ្ងៃមួយនោះខេម៉ាបានឈរនៅឯមុខផ្ទះហើយនិយាយថានេះខ្ញុំពោពោះ 3 ខ្ញុំស្រឡាញ់ស្មើគ្នាទាំងអស់តែខ្ញុំមិនអាចរងចាំមើលមុខកូនរបស់ខ្ញុំបាននោះទេហើយពុកវាក៏មិនដឹងថាស្មើណាត្រឡប់មកវិញនោះទេខ្ញុំនឹងរៀបចំបាយទឹកសម្រាប់គាត់សិនតាំងតែពីថ្ងៃនេះមកខេម៉ាមិនបានឃើញប្តីរបស់គាត់ត្រឡប់មកវិញនោះទេមិនដឹងថាគាត់មានរឿងអ្វីឡើយគាត់ស្រាប់តែបាត់ខ្លួនយ៉ាងអាកំបាំងបំផុតហើយខេម៉ាបានឈរនៅក្បែរផ្ទះហើយនិយាយតែម្នាក់ឯងតើប្តីរបស់ខ្ញុំគាត់ទៅណាទៅ តែក្លោគាត់មានរឿងអ្វីទៅនេះចិត្តមួយអាទិត្យទៅហើយនៅតែមិនទាន់ឃើញគាត់ត្រឡប់មកវិញសោះពេលដែលខេម៉ាកំពុងតែនិយាយស្រាប់តែមានពូម្នាក់ដើរមកជិតហើយនិយាយទៅកាន់ខេម៉ាថាឯងកំពុងតែរងចាំប្តីរបស់ឯងមែនទេយើងបានដឹងមកថាប្តីរបស់ឯងប្រកាសជាមានប្រពន្ធចុងជាមិនខានឡើយ มันจังเต้ประหายจีบใดระบอไอ้กับปงแต่สายสกในขนมครัวซาเนี่ยเมียนเฮ้ยนี่ปูดังเรื่องนังมาปีหน้าปูจะแต่บังคอยประใดระบอขยมเฮ้ยจวนแกก็เฉลียดดักโอ้ตะลุไอเก้ตามสกพองก็เหมือนดังแต่ทาเรื่องกอดมีนทำไมก็มันอาจตะรวยเตนาปูส้มปูนี่ใหญ่ไว้เอาประหยัดบันเต็กพองเตอร์ปูจะแต่ปรับเตอร์คลายใดระบอไอ้พลิกแต่สบายหนึ่งหน้าบ่าโดยไอ้กึดคือหล่อเฮ้ยเคม่า ខ្ញុំអរគុណពូហើយដែលបានប្រាប់នោះតែថាប្តីរបស់ខ្ញុំគឺមិនដូចពូនិយាយនោះទេសូមពូដឹងផងទៅយើងទៅហើយនិយាយប្រាប់ឲ្យល្អសោះនៅតែស្ដីឲ្យយើងទៀតឯងនៅចាំប្តីរបស់ឯងបន្តទៀតចុះយើងលាសិនហើយទៅចុះពូថ្ងៃក្រោយបើពូមិនបានឆ្លងកាត់ផ្ទះខ្ញុំក៏មិនអីនោះដែរលោកពូម្នាក់នោះក៏បានចាក់ចែងបាត់ទៅខេម៉ាស់នៅតែរងចាំប្តីរបស់គាត់ត្រឡប់មកវិញ ក៏ប៉ុន្តែនៅតែមិនឃើញគាត់ត្រឡប់មកវិញពីមួយខែទៅមួយខែហើយខេម៉ាមានផ្ទៃពោះបែបនេះមិនអាចធ្វើការងារធ្វើបាននោះទេហើយក៏គ្មានសេះសល់ប្រាក់សម្រាប់ចាយវាងនោះដែរខេម៉ានៅក្បែរផ្ទះនោះហើយក៏និយាយបន្តទៀតថាតើធ្វើយ៉ាងម៉េចទៀតទៅកូនរបស់ខ្ញុំក៏ចិត្តដល់ថ្ងៃកើតទៀតតើបានប្រាក់ឯណាសម្រាប់សម្រាលទៅយើងអាចផ្គត់ផ្គង់ឯងបានសំខាន់ឯងត្រូវមានអ្វីដោះដូរនឹងយើងសិន តើសំឡេងរបស់អ្នកណាគេទៅមិនដឹកគ្មានខើមនុស្សម្នាក់សោះឬមួយជាណែកុំគិតព្រះប្រៃសោះយើងមិនមែនជាខ្មោចអីទេឯងកុំខ្លាចយើងអីយើងគឺជាម្ចាស់នៅក្នុងអណ្ដងនេះថាម៉េចតើអ្នកចូលទៅក្នុងអណ្ដងនោះបានយ៉ាងម៉េចទៅបើនៅក្នុងអណ្ដងនោះសុទ្ធតែទឹកហ្នឹងរឿងអត់កំបាំងរបស់យើងទេឯងកុំបាច់ចង់ដឹងអី តែឯងត្រូវតែឲ្យអ្វីមកយើងទុកជាការដោះដូរសិនតើអ្នកចង់បានអ្វីទៅក៏និយាយប្រាប់ខ្ញុំមកបើសិនជាខ្ញុំឲ្យបានខ្ញុំនឹងឲ្យទៅអ្នកយើងនឹងថាឯងកំពុងតែពោពោះអញ្ចឹងបើសិនជាកូនរបស់ឯងកើតមកយើងនឹងយកកូនរបស់ឯងមកធ្វើជាកូនរបស់យើងតែយើងនឹងផ្ដោតឲ្យគ្រប់យ៉ាងឲ្យទៅឯងតើអ្នកចង់ឲ្យខ្ញុំយកកូនរបស់ខ្ញុំទៅទម្លាក់ក្នុងអណ្ដងឲ្យអ្នកមែនទេ មិនមែនអញ្ចឹងទេឯងគ្រាន់តែប្រកុលឲ្យយើងតែសម្ដីតែប៉ុណ្ណោះហើយឯងក៏ចិញ្ចឹមចោះតែថាជីវភាពរបស់ពួកឯងយើងនឹងរ៉ាប់រងរហូតទៅចោះយល់ព្រមណាដើម្បីកូនរបស់ខ្ញុំខ្ញុំមិនអាចឲ្យកូនរបស់ខ្ញុំស្លាប់ដោយសារតែការអត់ឃ្លាននោះទេអញ្ចឹងនិយាយបែបណាគឺបែបនឹងហើយសូមឯងកុំលេបសម្ដីឲ្យសោះណាខ្ញុំនិយាយបែបណាហើយគឺខ្ញុំមិនលេបសម្ដីរបស់ខ្ញុំនោះទេ និយាយហើយខេម៉ាក៏បានដើរចេញបាត់ទៅរយៈពេល6ខែបានកន្លងផុតទៅខេម៉ាបានកើតបានកូនស្រីម្នាក់នាងពិតជាគួរឲ្យស្រឡាញ់ខ្លាំងណាស់ហើយខេម៉ាបាននាំក្មេងនោះទៅក្បែរអណ្ដូងតែមិនយូរប៉ុន្មាននាងក៏បានមកដល់អណ្ដូងអើយខ្ញុំមកប្រកល់កូនស្រីរបស់ខ្ញុំទៅឲ្យអ្នកហើយយើងឃើញហើយយើងនឹងដាក់ឈ្មោះឲ្យក្មេងស្រីម្នាក់នេះថាគ្រីស្តាល់នាងពេលបើជាពន្លឺចែងចាំងចេញពីគ្រីស្តាល់ឬស្អាត ហើយនាងមានមហិច្ឆតាធំណាស់គ្មានអ្នកណាយកប្រៀបនោះទេខ្ញុំអរគុណខ្លាំងណាស់ដែលបានជួយម៉ែនិងកូនខ្ញុំតាំងពីអ្នកឲ្យមានថ្ងៃនេះ
ba mình anh chẳng tế, buộc nhóm bà hai chị đạch búa sạp chị mình khan. Có bình tái, nhóm mình rừng mùi tiết trong xua tà nè. Tà nè ai chẳng lại bà nhóm phòng bàn tế. Tà mình rừng ở vậy tư, còn thì dậy mau, dớ nên chẳng lại bà anh. Nhóm trong xua rừng bà đấy rồi bọc nhóm nặng nè. Cứ bắt gọt dù hơi, môn bè đẹp bắt nút. Cứ quát ban tự cảm ốt nơi khăn ông bây. Có bình tài ấy lớn, mình tỏ mang khơn một quát tự lọc màu vành như tê. Dưỡng sọc đòi phòng na khai mà. Anh trìm chất phòng tư. Đây là bỏ anh, trừ ban sẽ lắp bạch tự hơi. Bố nơi bè đẹp quát cho tự cảm ốt nút. Trừ ban sạch bố chất bạch tư. Hai cái trừ sạch tự hơi, ốt cho nông bây trừ bạch tự hơi. Bè ơi, bọc quê. Mà đếch còn mình rừng bài bằng anh chân. Mình cố nè anh sẽ lập chào con sấy. Tiếng mình toàn bàn mơ một con phòng nu. Chỉ vết cứ bài bằng anh. Tại anh đem biến sẽ lập hay đem biến rùa. Xong anh cắt chật tư. Xong khăn anh trở trên chấm. Con sấy rồi bỏ anh to từ tiết tư. Khá nhóm dường hơi. Hai khá nhóm có ổ con nệ tràn đây. Khe má bán đa chân bạch tư. Rồi giá bê đập rằm bầy chân ám. Bạn cần lòng phụt tới. Crystal có bán thông bình vầy. Nhiên mình xong rồi sợ sát lần này. Hai Crystal có bán giấy cho mùi nằm ở đài rồi bỏ niềng. Nè mai khe má. Ngày ní mai tới chùm cà tế. Bà mai tới con xong tới chùm mùi mai phong. Ồ tê con. Ngày ní mai mình sử dụng luôn nửa tê. Chân mai mình bán tới tê con. Con cua tàn nơi bà tế mùi thằng ngày tới. Chân con xong tới lên chật nị bàn tê mai. Cứ nơi kháng cơ bà tế rồi bỏ dân năng nè. Cũng tới chùm ngày bệnh nạ con. Mai bà rộng khai con gạt ấy. Hai cô bình nhập màu vinh phong. Mai rịp trong bài tất trăm con từ lọc màu vinh. Tới mai bà đàm mà hơi nè. Cũng từ lên tật ẩn đồn ở xót. Bà giả thật lẹ chụp nông nút lông tật nạ con. Chà mai, nhóm chàm hơi. Nhóm nâng bình nhập màu hộp bài vinh nà mai. Con chai mơ thay khuôn ảnh hơi. Từ chó nà Crystal con sợi. Crystal có bàn đà chánh từ lên chì mùi nâng mật ở bò niên mà nét. Đã miễn chung thay khả lì. Mình dấu phụ kết nên lên cái bài ảnh đồn tập nụ. Khả lý, dân khan chụp anh dấu dân bật trên đặc anh lặng ná. Ngày ní dân ban lên cho mùi nâng khả hai. Khả mọc hai Crystal. Rồi tại bột khả mình chẳng ai khả mà lên cho mùi nâng anh nâng ná. Hay đó vậy, bán chỉ còn mình chẳng ai anh mọc lên cho mùi nâng khả nụ. Ta mình rương ở vầy cả lần tới khả lý. Có tha mà đây là bỏ án, chỉ nét xâm lập ở bộ là bỏ án nâng nè. Chẳng hỡi, bạn chỉ có mình chân ở dưỡng mà lên cho mùi nâng án nữa. Nị dây tại bất đây, bọn rộp bỏ dưỡng, tờ rộp xí lụa tùm nánh nơi án sọc chàng ai ấy nọ. Chẳng hỡi, bạn chỉ có mình nơi tìm ní. Ní ở bộ án, nị dây bất đề đa hai nà khả lý. Dưỡng mình đừng chỉ bạc nụ tê. Tại bà hai chỉ bạc nâng hơi, bọn dưỡng bà hai chỉ dô cho rộ lắm rừng ở vầy Crystal, con sợi. Crystal, con. Crystal, ta anh ban lưu xâm lên ở vầy tê nâng. Ta xâm lên ở vầy tê khả lý, khả nhiên ban lưu ở vầy nụ tê. Tích lo anh sẽ đập trở lòng tê đấng. Ở tê, dương ban lưu cho ban nàng Crystal. Ta anh ban lưu tê ấy. Dương ban lưu kê hào cho mùa rồi bỏ anh mê ná. Crystal, con mọc này mọc con. Khả nhiên lưu tiết hai Crystal. Cứ mình xâm lên ngôi hào anh tránh bị ẩn đồn luôn mê ná. Xem lên nó hai khái cứ hai tiết. Nị anh mình ban lưu bằng tay to tới xóa mình tết Crystal. Ở tê, khả bắt chì mình ban lưu mến á. Anh sẽ đập cho lòng hai khả lý. Và hai mọc bị anh xâm rạc mình cực còn hai. Bắt chì anh rô vơ rồi bị bạp nì nô. Anh cua tay tới xâm rạc xâm tớ. Chăm sách chăm anh mình lên dương tiết. Dương nâng rong chăm anh. Tu bây chì anh mình bạp dương cơ dương tớ đai. Nơi dú mình ban tê. Đứa chì mẹ rong tha nơi mình sọc xóa hai Crystal. Lì hơi nè, chấm chụp khỉa bè cả đòi tiết. Tờ cho khả lý, dân ở con anh hai để bà mực lên chì mùi dân rõ thằng ngay. Hơi dân có xâm nàng đây, để mình anh chì mật phẹt. Khả lý cậu bạn chạy tránh bị tì nốt từ lọc tập tết rồi bò niên bình. Đang bếp bạp bọc rồi bò niên bì rừng từng ở niên. Hai mình dù bình mán, khả lý cậu bạn đào mọc đó mọc tết rồi bò niên. Bọc ơi bọc chui khi nhóm phong. Nhóm mình rừng xâm khăn nó trong bà rạp bốc. Rừng ở quầy tờ con. Đấy có rõm con đôi chì khách lại bạp tiền chân. Dùng con bà rạp bốc mau. Cứ con bán tờ lên nập tế rồi bỏ Crystal nụ ấy. Con bán tờ lên nập tế Crystal. Con nẹ mình khai mà nụ ấy bốc. Cứ nợ bê để con lên chìm mùi niên sốc sốc. Con sẵn tờ lưu xâm lên chìm lại mùi mọc bình à tê.
hai chú mua rồi bỏ Crystal rồi hốt. Cô bình tay Crystal mình ban lưu nụ tê. Ní đôi chìa quay đầy bốc kịch mên. Tẻ nụ bỏ hai chìm miên lệ bị nhiên không mọi ở vậy hai con. Bốc xoắn say đang bị bắt ở bốc rồi bỏ Crystal màu mà lê. Tại Crystal bán bạp thả bốc rồi bỏ niên cứ tờ rộp xí nợ ai sọc chai thì bốc. Miên rương đôi đầy bốc bàn dây bạp khả nhầm nụ tê. Bốc cho bà nạ con. Tha mà đài rồi bỏ khả nụ. Bà có chi áp thầm mốc xì bà đây rồi bỏ luôn chi mình khan. Con có mình cố tờ lệnh chi mùi Crystal tiệt đại. Bà giặt ngày nào mùi bộ kế nâng mọc xâm lập bộ dưỡng chi bùng khan lời. Ní cô ấy khá lạc đó thả nạc nâng phò ngày bốc. Con bà chi khá lạc bộ kế khá lạc nè. Con lên hiên tập tèh nụ tiệt hai. Tùm rõm tại bà đây rồi bỏ niên khề ma. Niên nơi tờ hiên lực đại xâm lập. Hãy cho tùm rõm tại bộ dưỡng chi sạch đặt tay tiệt nụ. Bộ dưỡng cô tại prong bà giặt ở rồi bốc khai ngay nà mùi bốc kê nâng mọt phở bạp dưỡng chìa bụng khăn. Mên hãy bốc, nhóm lên từ lên tè nụ tiệt hai. Bốc nhóm bất chí khai lăng nà. Trời hơi, con mình trời tẹo tôn chìa mùi nâng con sợi khê mà tiệt tê nà. Bốc bạp bòi hơi, rồi bốc khai con mình bảnh hà nâng nà. Chà bốc, con đừng hơi, con nâng sạp xâm đầy rồi bọc bốc. Trong nách ai Crystal, bà nị giá chìa mùi nâng bà đáy rồi bò nình thà. Mày mấy có khả lý thua rắc bia chùm lại đã con khăn mà lê. Ta mình rừng ở với chùm buồn niên tới. Ta mình rừng ở với chùm buồn cửa xa rồi bỏ niên tới. Móc bia ở với tơ con sợi. Con này dây bạp mày mặn là con. Cứ nơi bè đại khả lý mọc lên chùm mùi con nút. Niên bàm bạp con thế. Niên bàm lưu xâm lên nạ nát hơi chùm mùi con. Chánh bia ảnh đồn nút. Ta bật chùm mình rừng ở với nơi ảnh đồn nụ mình tên nạ mày. Mình bật tên nạ con. Khả lý chê ta này dây mái mình ban lưu xâm lên ở với trang bị ẩn đồn nụ tê. Khi má bán đi dây bạp con sợi được bọc quạt bài nhí. Có đời xa tay mình chọn ai nín khách tay bình nọ. Con công kịch cho đàn ấy nà Crystal. Con thơ tại thông ở đà tơ. Khiến rừng ở với cả làng nụ tê. Chà mai con lên chứ ngọt tiệt hai. Tại bình ní khá lít bà hai chi lên hình mọc lên cho mùi nụ con tiệt hai mơ tơ. Mến ấy thầy con. Con tay khá lít vô nụ tê. Hãy nín cho bác chê mở lên cho mùi con đôi đàm với nụ hai. Bật xa ác các bài mặc đỏ. Crystal bán tên lên các bài ẩn đồn nước đỏ đài. Hãy mình dùng bên mán Crystal các bài mặc đỏ. Hãy ấy mình khơi khá lý màu ảnh chấn. Rừng mùi nín khá lên hình màu tiệt đắng nè. Anh mọc hai rửa nơi nâng khá lý. Crystal bán rôn trăm mơ khá lý. Tại nơi ta mình khơi khá lý màu nụ tì. Hãy Crystal các bài nị giấy ta mình này ảnh thà. Hãy ấy có khả lý thơ vớt cho rất phạc phạc đặc nhầm bạm ni. Rừng mối con niên sọc nhầm hai tiệt đắng. Sắp tại bè nụ, miên xâm lên mối ba nị giấy tư cánh Crystal thà. Cũng kinh tràn ấy na, con trai. Anh cứ chứ không mê lọ, không mê nà kế sọc ai nụ tê. Xâm lên nẹ nà nâng. Nẹ nà nâng. Ồ, bà hát xâm lên ni hai đã khả lý bàn lưu nụ. Ta nẹ nà công phong ta nị giấy nâng. Cứ dưng, nâng nâng đồn ni. Hồi anh có chi chụp nách nơi mà cho hành đốn thì đã.